Hey everyone, welcome to the new module. The first module session is about the rent. For rent, we say the meter. The meter. So in the first session, we will see the dialogue between the two girls. This conversation is related to getting the flat on rent and also finding a roommate. Finding a roommate Mitbewohnerin finden. Here we are talking about a female flatmate. That's why it is Mitbewohnerin. So the conversation is between the Sarah and Linda. Sarah is the person who receives the call. Hello, Sarah Johnson. Hallo Sarah, ich heiße Linda. Ich habe Ihre Beschreibung auf dem Facebook gelesen. So Linda says, I have read your description on the Facebook. Ah ja, ich suche für eine Mitbewohnerin oder eine Wohnung. So Sarah says she's looking for a flatmate or a flat. Then Linda replies, ja, ich suche auch für eine Mitbewohnerin im Doppelzimmer. Diese Wohnung ist möbliert. So yeah, I'm also looking for a flatmate in double room and this flat is furnished. Wo befindet es sich? Und was ist die Miete für die Wohnung? So where is the location? Where do I find it? And what is the rent for the apartment? Die Lage ist im Zentrum der Stadt. The location is at the center of the city. Die Wohngemeinschaft kostet über 250 Euro pro Monat. So the flat share cost about 250 euros per month. Muss ich die Anzahlung bezahlen? Should I pay the deposit? Ja, sicher, die Kautionbetrag 500 Euro. Yeah, of course, the deposit cost 500 euros. Okay, irgendwelche anderen Gebuchen? So, is there any other charges? Ja, es gibt auch separate Stromrechnung und Wassergebuchen. So yeah, there is also separate electricity bill and water charges. Okay. Die Wohnung ist sehr geräumig. Sie sollten diese not besuchen. The apartment is very spacious. You should visit this place. Ja, ich bin daran interessiert, diese Wohnung zu besuchen. Könnten Sie mir bitte die Adresse schreiben? Yes, I am interested to visit this place. Could you please send me the address? Ich werde Ihnen eine SMS schicken. So I will send you the SMS. Danke, wann kann ich dort besuchen? So thank you, when can I visit there? An Montagen nach Abend 18 Uhr und am Samstag und Sonntag jederzeit. That is in the evening after 6 p.m. and on Saturday and Sunday anytime. Vielen Dank für die Informationen. Thank you for the information. Bitte, auf Wiederhören. Auf Wiederhören. So that's thank you and bye-bye. Alright, now let's read the complete conversation slowly once again. Let's begin. Hallo Sarah Johnson. Hallo Sarah, ich heiße Linda. Ich habe Ihre Beschreibung auf dem Facebook gelesen. Ah ja, ich suche für eine Mitbewohnerin oder eine Wohnung. Ja, ich suche auch für eine Mitbewohnerin im Doppelzimmer. Diese Wohnung ist möbliert. Wo befindet es sich und was ist die Miete für die Wohnung? Die Lage ist im Zentrum der Stadt. Die Wohngemeinschaft kostet über 250 Euro pro Monat. Muss ich die Anzahlung bezahlen? Ja, sicher, die Kaution beträgt 500 Euro. Okay, irgendwelche anderen Gebuchen? Es gibt auch separate Stromrechnung und Wassergebuchen. Okay. Die Wohnung ist sehr geräumig. Sie sollten diesen Ort besuchen. Ja, ich bin daran interessiert, diese Wohnung zu besuchen. Könnten Sie mir bitte die Adresse schreiben?
Ich werde Ihnen eine SMS schicken. Danke, wann kann ich dort besuchen? An Montagen nach Abend 18 Uhr und am Samstag und Sonntag jederzeit. Vielen Dank für die Information. Bitte, auf Wiederhören, auf Wiederhören. You can pause the video and repeat it again and again for the pronunciation practice. You also have the vocabulary PDF with you along with this video. If you have any doubts related to the grammar, then please ask it in the comment section, or you can also mail me. You have my email ID. You can see it at the end of the video also. If you want to join the classes, then of course you can reach out to me on the given number, on the email ID, or just comment it and I will connect with you. So please go through the rest of the sessions which is based on this topic, the meter, the rent. So stay tuned for rest of the models if you are interested to learn more different topics along with the grammar and vocabulary, and of course all these topics will be helpful for building your Schreiben and expression practice, and this is more useful for A2 level and above, that is B1, B2 and so on. And for A1 level people, like you can go through it, and if you understand it well, then that's really a good thing. And if you have any suggestions, if you have suggestions related to this video or the content, or you want to suggest some new more topics you would like to learn, then please write it to me on the email ID. Thank you for watching this video. Stay safe. Goodbye.